phat na hin ka nam chan khompi ho henga ka ngaidan ka hin sei nom in, jan hi tusit to nau chung thudol a ka pau kibahpi ho koma ngaidan ka hin sei nom in, eina ngaipeh uvin lang. Ajeh chu ipi ham itile, jan hin tusitna nasatah in itoh uvin kei jong ka lung ana mama in, video ka hin sem in, ajeh chu tahsa dol a ka sopi ngen ahin jan a, eiho lamkai ho, TBA ho lamkai ho, Thadou Baptist Association a lamkai ti ho chu tahsa dol a ka sopi ngen ahin ka pun na mama jeng in. Ahinla ka sei nom pen tah chu hile, amaho thina chunga hin, houlhasa ahi jeh uvin, amaho hi politics leader lou le thingnoi lamkai lou le milham maimai ahi pouvin, hijeh chun lhagao lama eipuihoi u houlhasa ahi jeh uvin, ahinau toh kilom in kithisah thei le nam mipite henga ka deidan thu ka hin sei in, ajeh chu, vannoi nong ahet hin tan chu hi international level a kithang ahitan, chan geiya thu hi jeh ahin, ahinau toh kitoh in phulah pai jeng sanga hin, Christian nam khat ka hinauvin ka hou lamkai ho that ho hi Jesu Christa min in ka ngaidam e kiti thei hen lang hile, vannoi ngailut nong kichang in tin, i Christianity kibahpi ho USA lang, England hilou le South Korea, kiti ho gamtin hin Christian jousen eingailut uvinte ti hi ka tahsan in, chule ithat ho jong kisuh uvin tin, jum kisa mama uvinte. Phulah loi chal sang uvin eiho dinga chu jo hi gal jo na hinte ti hi ka gel in na. Ajeh chu Pathen lhacha, houlhacha kiti chun ngaidamna nei te ahi in, jan hi jong ka pu V Sitlhou chapa, Owel Sitlhou in nong, English a ho thu ho ahin jih in, Pathen ka pa that ho chunga hin, ngaidamna lunggel neipe teitei in tin nong ajih in na, ajeh chun, houlhacha ahi toh kitoh ahin, eihon nong houlhacha thi in kithisah thei hen lang, Christian nam khat ka hinauvin ka hou lamkai that ho hi vannoi het ding kiphong hen lang, ka ngaidam uve kiti hen lang, hijole amaho jong kisemthahna nei intin, kisihna nei intin, jum jong kisa uvinte ti hi ka gel in na. Vannoi mi nong themmo chan ding u, eiho eingailut ding u ti hin ka gel in. Ajeh chu India a missionary te, Hung missionary te, England missionary te, Graham Staines te in ko jong chu Orissa a missionary a um lai uvin, Christian sugenthei jing, sumang kigo jing Dara Singh ti ho in Graham Staines toh achapa hi mei in ana hal lih uvin, hijeh chun chomkhat jou koiman amu lou vangin agamsunga chu thilse alhung lhung jeng tan, Orissa gamsunga chun hung kikhol khol tan ahile, mi khat in thilse lhun jeh nahet nom uvam, kei witness a ka pan ding ahi atin ahile, thao kichoi in ama chun mei akivuh khum in akihal in tia kithat na hi Christian missionary pa Graham Staines te Dara Singh thao ahi tin ahin seidoh tan ahile, amaho chu ahin hol uvin, mu tauvin, ilo ding ham, tha ding ham, hinkho jel ngasah ding ham ti. Police hon agel lai tah uvin ajinu adoh nauva chu ipi sei tam tile ajinu chun, hiche kajipa le kachate ni that ho chung hin koima chan phu le hih hen, Jesu Christa min in ka ngaidam e tin asei in ahile, Dara Singh tho jong chu akiphalam uvin, kisih uvin, penthahna neilo tauve ti hi Christian missionary jousen ahet ding u ahi in na. Pathen thudong lou hon bou het lou ding hin chi hi chi ahin. Eiho, eiho lhachau ho Christian lamkai hinau toh kitoh in, ti hin, eihon jong amaho that chung ho chunga hin lungna lheh utin, phu le nom tun tun jongle ho kitim utin, ka ngaidam uve kiti jo hen lang le vannoi hin them eichan diu, vannoi ngailut kichang inte ti hi ka gel in, Sir Mon, Colonel Mon jouvin nong ahin sei tan, international level a akithang tan, kitim utin lunghang lheh jong leu hen. Hileu hen, tua hi phu ilah loi chel le eiho themmo jo ichan diu ahi, muimu da ichan jo diu ahi ti ho na. Tua hi kitim ham ham uva, international level a thu hung lhung ho hi, ama nong na sei in, mi ngailut ichan jo ding ahi, vannoi ngailut tin them chan diu jo ahi tin asei in, ken nong ama sei jong dih kasah in, hinla aman sei tia chu sei hin ken la Pathen a kimang chu ho thu, missionary ho thu, thu jong example a kahin pe a, ti nga ahile, tia chu ka ngaidan jong kahin sei be ahi in, seikhel seival um ahile kingaidam u hitin, kei vang kadei pen tah a chu chuchu ahi in, tuni a eiho lamkai ho tia kibolna chunga hi politics leader kasei ma, thingnoi lamkai, milham maimai hile, gangtel sela phu ga la, action ga la pai ho jong chun akilom nan hijeh chun, tua hi eiho lamkai ho lhacha ahi jeh uvin, ka ngaidam e tin vannoi het in kithethang thei le vang chun, Eiho hi mi ngailut kichang mong mong inte, nam jouse ngaisang. Christianity ho kibahpi hovin eilungset eikipapi tilouva hou dang ho, jat dang ho lou ho het dinga jong amaho hi ngaidamna nei uve Pathen, amaho Pathen ho hi Pathen kihtah mong mong ahi ti lunggel jong vannoi in hente ti kagel jeh a ngaidan kahin sei ahi na. Hiche kaseina sunga hi kathadou chankhompi ho ahin, tengle kasopi dang dang, eiho sunga ho, eimi sunga Paite, Zou, Gangte, Vaiphei, Mate, Simte, kiti ho kaseikhel um a le extra dang dang ho ahin, nei ngaidam uvin lang. Kakhulkon nam chankhompi jouse le ka eimi chankhompi jousen kataona kathu ngehna hi nagel thei diu le vang kipah in, hiche hi kichepi le kadei in, hinla nagel thei louva nalungnatnau kasei khah jongle nabonchauvin nei ngaidam tauvin tia ngaidam kahin thum ahi. Tu jingkah a naheng uva seinom na kahin nei le kahin ngeh nomna chu hiche thu hi ahin, hichan chu ahitai e, kahin seinom ne. Kipah e, chan chu ahitai. Tu jingkah a kaphat hi man nakom uva naheng uva seinom le ngehnom kahin nei. Kaseikhel kaseival um a le nei ngaidam mai tauvin.